Уажәшьҭа хәышықәса инарыцны иҵуеит аҵарауаҩ апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа Ҟарачы-Черкесск инхо аԥсуа-абаза жәлар ирхаҭарнакцәоу инагоу ауаа ирызку анҵамҭақәа аԥылҵоижьҭеи. Иахьа урҭ аҭыхымҭақәа рхыԥхьаӡараҟны иҟалеит Наҭела Џьемакулова илызкыз афильм. Абри аԥшьбатәиуп. Наҭела Џьемакулова сара дзалсхыз аԥсуа-абаза акультура аизырҳараҟны акырӡа лџьабаа рацәоуп. Убри аизырҳара адагьы, иҭҵааны, лара дагьаспирантуп, абри аԥсуа кәашарақәа, абаза кәашарақәа акультура аганахьала иҟақәоугьы иҭызҵаауа лоуп, ҳагәаанагарагьы сымоуп, ирласны акандидат диссертациагьы лыхьчап ҳәа. Ну, аилазаара алашара еицырдыруа ауп, Муса Екзеков инапхгарала Ҟарачы-Черкесск еиҿкаау 10 шықәса ахыҵит, иара абри а10 шықәса зегьы Наҭела Џьемакулова абраҟа аус луеит. Змилаҭи зыжәлари рзы аџьабаа збо, ишырҳәо еиԥш, зықәра маҷу, аха зылшарақәа дуу афильм зызку аԥҳәызба аԥсуа-абаза жәлар рдоуҳатә культура, рҵас, рқьабз ныҟәызго, иӡырызго, изызҳауа аҿар ирылазааӡо аӡә лауп. Ирацәоуп лнапы злаку апроектқәа, имаҷым иаԥылҵахьоу анҵамҭақәа. Убри аҟынтәи сара исыӡбеит лара афильм лзыскырц, шықәсык иацны аус адызулон, иахьа ишрыдыркылаз, ишахцәажәаз, сара сзыҳәан ари сџьабаақәа зегь сханаршҭит ҳәа азысыԥхьаӡоит. Абарҭ иҟасҵо афильмқәа спонсорк дадыԥхьаланы аҟәрышьк аҭнысхындаз ҳәа зынӡаскгьы иҟаӡам. Хәыда-ԥсада, ҳамҭак аҳасабала абаза ҭыԥҳацәа ҳамҭас ирысҭоит. Лара Наҭела Џьемакулова сынтәа илхыҵуеит 40 шықәса, лара лиубилеи шықәса азыҳәан ҳамҭак аҳасабала илзыҟасҵеит. Аҭыхрақәа реиҳарак мҩаԥгоуп Ҟарачы-Черкесск, лара лқыҭа дахьиз Красный Восток, иара убас Адыгеиа, Аԥсны, илзааигәоу лҩызцәа ахьырацәоу аҭыԥқәа рҟны. Афильм сааҭк иҭагӡоуп, араҟа иаарԥшуп Наҭела Џьемакулова лыԥсҭазаара иахәҭаку ахҭысқәа, лнысымҩа, лнапы злаку зегь ааидкыланы. С 2014 года ежегодно привлекает большое количество гостей праздник, посвящённый Дню культуры народа абаза. В этом году он сплотил рекордное количество свыше 3000 человек. Афильм аӡыргара иалахәын Наҭела Џьемакулова дыздыруа, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҿарацәа. Ахыркәшамҭаз иҳәан ргәаанагарақәа. Наҭела лзыҳәан иҳәатәу раараӡа ирацәоуп. Арҭ аҩнаҭа иазааигәоу, абас гәыкала абас иҳадаҳкыло, ларгьы убас гәыкала иааиуа лоуп. Есқьынагьы абзиара иҟалҵо зегьы ҳбоит. Когда Екатерина Георгиевна год назад сказала: «Нет, я буду снимать фильм», я честно признаюсь, я говорю: «Екатерина Георгиевна, я говорю, ещё профессионально так не выросла, чтобы вы уже меня удостоили фильма», но она настояла. Я благодарю вас за это, за то внимание, которое вы уделили мне и моей семье. И, ну, по мне, эта скромная моя деятельность была вами освещена. Аҭыхымҭа иахьа раԥхьаӡа акәны арбара мҩаԥган, аԥхьаҟа аинтернет ахархәарала автор лдаҟьақәа рҟны иубар алшоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.